ẹvbo ne imẹ ne iran khian mu kpa rrie otọ ẹvbo ebo. I ma rẹn rhunmwuda ẹre ne ọ khian mu iran wẹ irẹn gha viọ iran rrie ọghe Osa. Iran te viọ iran khian, ọ ya mwẹ rhulẹ a dee, ne u gu mwẹ la, ne u ru emwi mẹ. Ne ọ miẹn wẹ ovbi mwẹ sẹ odọ ni vbe gberra mwẹ. Ọ vbe le evba sẹ evba gbogbo miẹn ọvbokọ. Ọ ya mwẹ wa dee, baba. Wa khian si. Otọ iran la, okhuo iran viọ iran la. Iran wẹ otọ iran khian mu ẹn la. Otọ iran viọ iran. A ovbi ẹsẹ ni dekherhe nọ rre evba. I gha ru emwi, I gha ru ẹe, ọ gha lẹ ẹzẹ ni, iran rre uhunmwu ẹzẹ. Emwa a ghẹ iran ghe uwu ẹzẹ ọ la, uhunmwu ọ la, agbọn rẹn ghe uhunmwu ẹzẹ ọ ye. Lẹtin wẹ nọ, baba. La ma kere wẹ ya. Vbe ọ gha sunu, u gha rhie ẹre rre. Ọ do gbe ikpẹdẹ eha vbe ọ gua mwẹ na ghi winna yọ egbe. U gha rhie ẹre dee, u rhie ẹre rre vbe ogiasọn. I ma ho na odekan vbe ọ la gua mwẹ na. Ọ gha vbe akpa, ọ vbe dekan. Rhunmwuda wẹ, eke ne amẹ lala ivin ebo. Agbọn ma rẹn. Oh, baba, u wẹ se. I ghi fi ifuẹn yọ uwu egbe. Ọ gha sẹ ẹzẹ ni, ọ ghi tin lẹ ẹzẹ. Oh, baba. U wẹ se. Saka lọ si oghi ọba. Ẹ te ọba ṣe ti ya gha baba, ẹ ti ya gha guan. Akẹmi lọ gbẹgbẹ ni mẹ gbe. Ẹ jẹ ni ye. Ito bọdọ ni. Ẹ ni kẹdẹ ni. Ma ka wẹ nọ sọ ni. Wẹ ma ka rẹn nẹ. Ma nọ viọ, ma i viọ yọ ma wẹ egbe. Okpia si kọ ya, ọmọ gha gru wẹ ko. Ọma, wẹ, ọ wẹ diẹn koko a. I rhie emwi kherhe guẹ ne u ya lodẹ. Wẹ sẹ baba. Ira. Asaka nọ sẹ ovbi ọba. Iye ma ko yọ. Dọmọ sir. Sister, una welcome. Na me call una say make una meet me here so that we will resolve everything. Vbene uwa do wa rre na miẹn na ta nọ la yan otọ rre. Right now, na today be our last day na to dey around. Now I do kick in my egbe wa. As for tomorrow now, we don enter the journey. We don dey fight and dey go. Before weekend now, na children don call una, come tell una say dem don reach o. I dey talk like this because say you no dey hear our language. You dey feel me? Yes, sir. Una children, if you wa, dem dey the house of God. Dem dey church right now. Our reverend dey work on them so that dem go fit see through. Baba o. Iran miẹn na lodẹ ọghe ofunmwegbe. Erriọ nọ, baba. Anything wey me I dey do, na God first. I no dey use anybody swear any kind of juju. That one na my pattern. Na wetin me and my sister dey do be that. We no dey use anybody swear. If you go some kind place now, dem go cut different hair for different part of human being. Or cut hair for different part of woman body, put for juju. We no get that one. But e get one thing wey I dey wan make una know. Make e no be say dem go come enter that side, then the character wey we no propose, wey we no plan for, go come begin dey come out o. No. For me, I no get another work o. That one no go happen. No fit happen. We no disappoint you. We no disappoint you. Nowhere dem dey do anything funny, anything bad for this town. If e no reach my hand, e no dey spread o. I be bros for area. The matter be say, it is easier said than done now. It is easier said than done, you know. We all for the beginning like this, we go always wan prove say we be innocent. Last last, wey the bonanzas don dey enter house now, say the big big gbedu gbedu envelopes don dey enter house now, we go come begin dey carry out the characters wey God don create with us. Dey come out. I just wan make una know say any pikin wey I carry comot for here, any pikin wey I put hand take carry comot for house here, carry am go put for that side, for abroad, for oyibo country. He say he don see who dey him back, he don see wado wado, he don see people wey get power. He no wan pay wetin we sign here. Anything wey he do there, una know say na me with una na go come take eye face each other here. Madam. Sir. Na you now dey relate to. Na you now say make you listen to me well so that you go hear me. You no dey hear our language, you no be my native o. Yes, sir. If this thing go favour my native people, say dem be my language, e no mean say e go favour you like that o. No be everything dey favour person o. No disappoint you, sir. No, we no. Na because of you, na me I dey mostly dey talk everything wey I dey talk since o. I hear you, sir. Wetin me I dey want make I dey feel, wetin I dey want hear, wetin I want see, na you dey tell me so. Yes, sir. Make you make sure say e go like that o. No, no, we no fit disappoint you. I no get another work o. Na money I dey draw for people. Not to talk of say I no go come fit draw my own money. No problem, sir. My sister, say no for your mind now, say person come owe me now, me I no go fit draw. Abeg, make we dey reason am well o. Talk to your pikin o, make e no go create problem for us o. As we dey play so, make we just dey play dey go like. I hear you, sir. No problem, sir. Thank you, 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 sir. Thank you. No wahala o. As we dey laugh so, make the laugh continue. Na so. Amen. Isẹ wẹ bo mẹ iye, iyẹn ma mẹ. Isẹ wẹ bo mẹ, afianma rrie owa. I ma rẹrẹ agbọn, agbọn zagbọn ẹtin. I ma rẹrẹ agbọn, agbọn tiri. I ma rẹrẹ agbọn, agbọn zagbọn ẹtin. I ma rẹrẹ agbọn, agbọn tiri. Ila wa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Adesa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Ila wa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Adesa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Ila wa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Adesa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Ila wa gbọn na ni, ọda wa gbọn. Adesa gbọn na ni, ọda wa gbọn. So, lórí tẹlifíṣàn. Emwa mose. De na wa digba na. Hey, ọgùn ẹmwẹ, a i tọlọ ọmwa na. Kabal! Kabal! Mama, Lion Lady. Amen. Eni ya vbe ye na. La la vbe set. Wẹ vbe sunu na. Iran wu iran so vbe rre. Mama, the mama. Solution. Mama. Solution. Erriọ wa na, wọ vbe sẹ. Erriọ wa na, mẹ vbe problem kẹkẹ wẹ. Oh. Solution ọga. Kabal. Ko yọ. Ọ tobọ wẹ. Eni ya vbe ye. Wa ye ẹse. Wa vbe rri wa. Wa kpaegbe, wa tu ju wa. Come on. Come on. Hi, mommy wẹ. Costa. Hi, sister wẹ. Come, mama. Hi, mamu wa. Mọ Iron Lady. Vbene a kere. Wẹ wẹ ne ọ mu emazin yọ na, ẹ tọ na hanmwa na. Ẹ o, mama. Sorry. Ẹ o, Iron Lady. Solution. Mama. Ẹ rhie a te gba tae, wẹ na ye nian ẹ. Wa viọ passport wa mẹ. Wa zẹgiẹ. Solution. Mẹ wẹ iran eha te nọ. Vbe okhian na ye nian ẹ? Mama, emwi eso sunu vbe odẹ, mẹ ke sẹ evba ni. Isabella, one of the girls, the third one, iran ke sẹ evba ni, ọ kẹ ya money la e camp nẹ. Eva na kpa ẹkan, Isabella viọ ne imẹ, imẹ viọ a dee. Iran ọ rre emwa na na. Ọ ma wẹ viọ nene passport ne imẹ nian. Kabal. Iron Lady. Miẹn passport na. Ya viọ yu, kene ima ka viọ passport yi. Gu mwẹ table ni evba ni, passport rre evba ni dey by envelope. Ya viọ gu mwẹ. Receive call vbe avan na ban. Ya wẹ sẹ owa vbe sẹ Libya nẹ. Okay. Ọ vbe sa kpo vbe ododọ ni. Okay. Come. Iron lady. Iron lady, ready passport. Okay, what's it? And the envelope. Solution. Mama, the mama. Ya tie mẹ ban vbe avan na, wọn vbe ka ta ẹre ban. Ya wẹ iran sẹ owa vbe tuorre uhunmwu odọ ni. E passport na. You know, gha European passport. So that immigration make na obstruct iran vbe iran dey. With this one now, I doubt. Okay, ya wẹ vbene u kha mama. Ini igho ma si eta. Mama, when I tie, I rhie sisters ọnii Isabella and some of my boys, iran na di iran yi. Almost $2,000. Ẹmwẹ ya settle the lawyer. And vbene emwi ya fẹ je na, ọ keke wẹ te rhie $11,000 ne imẹ. But ọkpa ma lele iran rre nian. Mama, yeah. Miẹn. Doboro, mama. 10,000 rre emwa na, ọkpa ma lele iran rre. 10,000. Passport eha, ẹ i viọ nuẹn na o. I ma ọnii vbe họn ọkpa ma vbe lele iran rre o. Doboro. Mama, mẹ a do wẹ mẹ do kpa. Vbe asọn na? Mama, ẹghẹ rrọọ. Dẹ ma mu gbe. Mama, wẹ worry, ma na yan dẹ. Erriọ wa nọ Solution. U vbe gu mwẹ họn ọghe Osa kpo vbe odọ ni o. Doboro, kaba. Solution lọga. Mẹ a kpa. Wẹ wa vbe rre, wẹ wa kpa vbe rre, wẹ vbe gualọ emwi ne imẹ mẹ a degbe yi. Ha, erriọ nọ, ẹ yo. Wẹ mama guan. Mama correct, wa sa Iron Lady, aye wa correct, ọ wẹ mẹ kha. Okay, Idoboro. Mẹ a gbere. Ọ ma, wa werriegbe o. Idoboro, mẹ a. Ọ gba vbe na kha ẹre. No shaking. Ọ ma nian. Ko yọ. Wa fẹ ko. Ake jacket. Ake jacket wa ni. U ya guọghọ otọ na wa. Wa gberra ghe dian, wa gberra ghe dian, wa gberra ghe dian. Wa ku mwẹ wọn. Tọrọ. Ighẹ, vbọje. Lare vbe tie wẹ. Mama, Isọkẹn tie mwẹ AK. Iran mwẹ wẹ ne ọ da ke Nigeria dee na wọwọ AK. Ne I wa khama ẹwu ne u yọ dee ne I ya ghe eke na kie. Wẹ ne ọ gbe ibata vbene emwa ni rre Ghana. Wọ wọwọ AK wẹ ne ọ da je wẹ ebo. Ha, lare ne I khama wẹ, emwi ne ọ zẹ na gu tie mwẹ Kabadi. Imọto ne ọ kun se, e Kabadi, a ya wẹ dẹ ẹre. Ọnii ọ si ẹe, u gha wu asa vbene u rre na, obọ mwẹ eva na, ẹyan ya dọlọ ẹre yi. Ọkpa easy, erha mu ẹki gue ne u yo ni vbe odọ gha dee. Rre o, vbe a vbe tie uwẹ, wẹ ne ọ ye na ghian nọ kẹkẹ a ga ni bo dede na. Ọ eso hẹ. Ne ọ wẹ ko vbene a mu orhu eva dina, ọ rẹn I khama wẹ ba, a miẹn vbe uwa eva ma mu rhie ẹvbo ebo tọ gba, because imẹ winna vbe ẹvbo na. Iwinna na, a ma ya rrie evbare. Vbene a gu ẹguan na, u ba la ru vbene ọ mwẹ ghe television. Wa mina o. Kabad. Mama. Ọsẹ. Ọsẹ. Si ae. Wa lare. Enọsẹ na wẹ na yi wa ya vẹn ẹbọ vbe owa. Avbe ẹbọ ni rre owa ni rhọkpa. Ẹ ghi to, a ghi lu eni rhọkpa. Eni rhọkpa i ghi rre. Ẹbọ ne ọ rre owa rhọkpa rhọkpa ne ọ ghi to, ẹ ghi rrọọ. Wa fian ẹzẹ ni gberra nẹ. Erhọkpa i ghi rre, erhọkpa i ghi winna, ẹ ghi winna vbe egbe uwa. E pastor mwẹ gha rre ban. Ọ gha rre ban. Wa eva, wa rẹn emwi ne uwa khian ru. Wa rẹn nẹ, ẹrhu ne uwa viọ ye uhunmwu na, ne ọ ye na ghe ẹrhu hunter na, wa viọ ye uhunmwu rre ne uwa gualọ eke tota yi. Kabad. Mama. Ẹ ma fian ma. Ìyẹn vbe nu ka ye. Anytime ya khin na. Ìyẹn vbe nu ka ye. Ọna ne ọ wa ghọ ọmwa na, ne ẹ ghọ ọmwa sẹ ọmwa. Ẹ i gha wọ ẹre. Ma miẹn emwi ne ọ kpẹnẹ ye obọ, ne ọ wa ashawo ka na khin vbe Nigeria ke a dee. Ena miẹn igho wa ashawo, ọ ma na miẹn igho ya mu ebe. Ẹ ma ke tuẹ. Egbe ma wẹ ma bẹghe ne ọ ye na lo ye igbe nẹ nian. A i yan ni igho ne ọ khian rhie ne ima. Wa ye sikan sikan. Wa vbe pastor, wẹ vbe họn ni dẹ. Da de ne a miẹn vbe ẹvbo ebo na o. Ẹvbo ebo na na rre na, ẹwaẹn lo, dẹ rria vbe madam na. Pastor. Ima verse ne iran yan ghan ne ima vbe uwẹ. Verse na ya pay igho vbe erha Bible, my sister. Ọ ma kan mwẹ. Vbene mu mẹ mu gun ẹn, mẹ ka wa lo caro white vbe owa, Libya ya mwẹ wa khuikhui vberriọ na. I wa rẹn what's up. Ọ ma eko ne imẹ gha ye, irẹn vbene I ya ru mwẹ. But mẹ vbe, emwi ne ọ wa sunu wẹ de worry, wẹ gie ka fian nẹ. Ọ fian, ọ mwẹ na vbe ya gbe yo. Mẹ a vbe ru vberriọ mẹ khuẹ. Ẹbọ ma gbe, ebe ẹbọ khian gbe. Ọ vbe si ẹmwẹ mwẹ, ọ ma gbe 2 days, avbe mwẹ vbe ye wẹ. Erriọ, emwa ẹmwẹ mwẹ vbe Ghana. Erriọ, ẹgbẹ ma ya ẹmwẹ mwẹ, a ma ya ma ẹvbo. Wẹ nẹ, oni ni ba tọn. Ẹ worry. Hello, Pastor Erunsa. More grace. Call. Okay. Wẹ si ba nẹ mwa. Okay, sir, okay. Okay, wa pack ye ẹzẹ kọn evba ni. Wẹ mẹ khẹ. Imẹ a ladian ne vbe owa sin. Okay na. Ọ ma na, I rre owa. Lare wa rrie evbare nẹ a? Ẹ o ma. Oye. Pastor Erunsa. Oye. More grace, sir. You are blessed. Wa kpaegbe, wa ma bẹghe Osa rre. You are blessed. Dọmọ, sir. You are blessed. Dọmọ, sir. You are blessed. Brother, call. Wa tu ẹ, baba. Dọmọ. Iran nọ, iran. Iran nọ. Iran nọ, sir. Dọmọ, sir. Young lady. More grace, sir. Wẹ sọe. Sokpan, wa ya hẹn ne mwẹ. Ginyan mwẹ, Osa gu wẹ guan wẹ na nọ ta wẹ vbọ yan ne wẹ. A mu ahọn sa mwẹ. Erhunmwu. Ọsẹ. Ọsẹ ya. Erhunmwu. Ọsẹ ya. More grace, sir. Ima fian ma. Wa emwi ne ọ sẹ na na wẹ ne a ye uwa fian ọkpa. Ẹ o. I am Pastor Prophet Erhunmwusa. Osa wo yi. Uyọ Osa. Uyọ Osa. Erhunmwu. Ọsẹ. Ọsẹ ha. Erhunmwu. Ọsẹ ha. Erhunmwu. Ọsẹ ha. Wa khuẹn ni. Enu ẹre ghi ju ẹmu nuẹn vbe owa, mu ẹn ye otọ. I don man of God. Erhunmwu baba ya suẹn, erhunmwu ọ vbe ya mu ẹn sẹ ufo ẹre. Ẹsọe, emwi guẹ. Wa rẹn ghe emwi guẹ, vbene I ghe ruẹ na, rhie ye otọ. Ẹtẹ mwẹ ọkpa gbava, a mu ẹn Osa mwẹ. Erhunmwu. Ọsẹ ha. Ọsẹ ha. More grace, sir. Well, it's okay. Shika baba baba. Rota yanama. Ọkhọ wẹ ne u mu ọkpa mu egui, ne u mu ẹwe ba ne u ya zẹ ẹse, ne a miẹn wẹ ọmwa ne ọ yan owa, ne u miẹn na ha Osa, u ke ye gba, igho owa, u ye ha ẹre. Ibiẹka, ẹvbo ebo rre na. Dọmọ, sir. Iron Lady. More grace. Wẹ emwi ne ọ sẹ nọkpa, ma na gie ẹgba. More grace, sir. Emwi na mu sẹ uwẹ obọ nẹ, ohan ẹrọ. Ẹvbo ebo na hin. A wo ohuẹ, ẹ fi egui vbe oha. Ẹ na khin. Iron Lady, wẹ de wẹ bo wẹ na mu iyu lele gbe a dee. Baba ni wẹ na ye gba. Wọ tọ nọ na. Ọgbọwa. Te iyu erriọ ne u ya lodẹ. True or false? Ẹmwata nọ. Ọna, a ghi lo na. A gha fi ẹzẹ gberra nẹ, ne a ghi winna. Udosa, a ghi ye. Erhunmwu. Ọsẹ. Na i wọn ye, na i mwẹ, na i ẹtin wẹ emwi rhọkpa na, a yi wẹ na. Iran rhie ọmwa igho vbe owa, a yi wẹ na. Man of God, la ghe ovbi azẹn ne ọ rrọọ na, emwi vbe guẹ, ekhue ẹrọ na ẹko. Ye ghe ọghe. Ne ọ ye ba aro gbẹn ne emwi lele egbe na. Pastor Frank, fear you too. Erhunmwu Baba ya suẹn, ọ vbe ya mu ya sẹ ufo mwẹ o. Erhunmwu ọnọna ya khuẹ khu nẹ giagie o. Emwi na ve, ya ha. The Bible said, "Give God what belongs to God and unto Caesar unto Caesar." Biẹka. Ọwọ ọmọ na mu vbe ma vbe ne odẹ rre. Suẹn yọ. Wa wu wa tie ẹvbo ebo. Wẹ rhie obere ọmwa kan wẹ. Ọ wẹ rhie obere kan rẹn. Rhie obere ọmwa kan rẹn. Ọsa, ọgba. Ọ wu wu ọvbokhan vẹ, ẹvẹ mianmwẹ ẹre. U fi igho nian nian? Ẹ o, more grace, sir. Igho ne u carry nẹ. Fi igho nian, rhunmwuda Baba. Ẹhẹn, lare, 35,000. Lare, lare, lare. 35,000 naira kha na, 35,000 euro. A kha na, to igho ni tọgba. Baba, dẹ worry iran ẹn. Èèyàn mama, ọgba. Ọgba, fian ma rre evba. Erhunmwu Baba ya suẹn, ọ vbe ya mu ya sẹ ufo mwẹ o. Erhunmwu ọnọna ya kue khu nẹ giagie o. Amen. Erhunmwu. More grace, sir. Erhunmwu ọsẹ ha. Ọsẹ ha. Erhunmwu. Ọsẹ ha. Oya. Eva dọyọ. Then you call me the rest. Chief! Chief! Ọmọ ide o, ide baba. Chief, dọmọ. Koyo. Dọmọ, Chief. Kọ, wo tie mwẹ ban. Mọ tete wẹ ban. Kọ, yan, koyo, mi a vbe ye. Ẹ kherhe, vbe mi gie something. Mẹ wa be khọde mẹ wa bọbọ na, bọbọ na. Mo tama rẹ, wẹ na kun. Ya vbe iron lady. Wa vbe get sorry. Vbene u ta na. Chief, wa na, wa igho ne ọ vbe fian ne iran. Ọ i kọnkọn. Vbe ore na ne mẹ ye? Iran, wẹ vbe họn iran vbe fi igho nọkhua ni. Ah, mẹ no de mẹ wa wi ata na. Okhuo na ba ya wẹ ẹmwẹ okhuo na na. Chief, mẹ wa guan yọ. Ọ viẹ ma, ọ viẹ ma, viẹ ma. Emwi na mu fua nẹ, ne ukpo rhirhi a de, ọ de gbe wẹ okhuo. What am I saying? Igho ni mẹ fian ni na, na, no, sorry na, we just no sorry na. Ha. Iran te ẹbọ nẹ sha, ọ ma ye wẹ. Iran vbe tie ogieva ni, ọ lele ọsẹ kpẹlẹ, iran wẹ te kaba. Ọni vbe a guẹ rọ wẹ, gha iran gha te na. Ima ijọ ni a ru. I khama oko na wẹ, vbene u ya kaba di na, ọ gha re Musa. Awe, emwi ne ọ ma na khian tẹn. Epa ma, I don't understand even okhuo na ye na na. Te ta vẹ ni a vẹ na police ni, police mu an, okpoko na, ayo gẹsi ni iran wa so sẹ emwa na. Ona vbe a wẹ emọ ẹre na, vbene I guẹ guan sẹ. Okhuo ga mwẹ ne irẹn vbe yo sese iran wẹ. Uwu ga mwẹ nọ ni ghi. Because eni na na mu rhie ni vbe Ẹdo na too much. Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo wọ na, ivbi Ẹdo wọ na, ivbi Ẹdo wọ na. Egbe igwe mẹ. Ọmọ wẹ sọtẹn, wẹ sẹ, Osadeba, ẹ worry. Emwi ne a wẹ, ya tobọ mwẹ ya miẹn, ya miẹn ọma na, te ọma ni ọ nọ kpa wọ ni rre ne ebo te disease, ọma disease from it. Ya tobọ mwẹ ni a wẹ, I ya rhie guẹ, ya mwẹ ẹsẹ guẹ. Yo, ugba ọni mose nọ wẹ mwẹ. Ko yọ. Redian. Ko yọ. Emwi rrọọ ni wẹ ni guẹ guan. Okhuo na ghẹ ayọn lede, ayọn lede dian, ayọn lede dian na. Vbọ sunu dẹ? Emwi ne I họn vbe ehọ ẹdẹ ye mwẹ yeye. Rhunmwuda wẹ, wẹ a do ghẹ ẹghẹ na ye na. Ẹ i ghi ẹghẹ na na do gbe ima viọ ovbi ima, ilaegbo, a die ẹvbo ebo ne ọ do gha khuọn igho, igho sẹ ka igho sẹ owẹ, imẹ tie igho ni vberriọ re. Ya ghi biẹ keva nẹ, ne ọ mu rre ẹdẹrriọ na, na mu ima ka vbe uwẹn. Ayọn sẹrriọ nian wẹ igho rre ne ọ fian nẹ. I ma wa ni igho ne ọ khin o. Awa o. Vbe ẹghẹ na ye na. Uwẹ ke tẹtẹrẹtẹrẹ a de ma rhie obọ yọ kuẹ. A i miẹn, a i miẹn avbe ebo ni mu ni vbe ukpo a. Hẹn nian kha na. Kẹghẹ kẹghẹ a de wa nọ ni mẹ wa ya hẹn wẹ ki na tu, I ma mwẹ obọ vbe ọdẹdẹ mwẹ dẹ. Awa o. Ọnii okhuo na tẹ mwa na, ogo gan ọkpa wa eva yo yan. Ẹ te nọ mẹ, mẹ ma wẹ gbe vberriọ. Ya o ye, gba, mẹ wa họn wẹ yọ ni. U ma rhie obọ ye egbe vberriọ ọdẹdẹ mwẹ dẹ. Wẹ kẹdẹ kẹlẹkẹlẹ a de mẹ ma rhie obọ ba ẹkuẹ a mu ọmwa die ẹvbo ebo na do gha khuan igho ne ọ ma khian na. So vbene ọ wa, vbene ọ do eni sẹ, vbene ọ ye owu ga mwẹ sẹ, ọ do a do ẹki, do a do ẹki ne ọ ma khian ni. Vbene I ya miẹn iran vbe uwẹ, vbe a tie ẹre ẹkpẹti ọta, ẹkpẹti ughe. I wa bẹghe vbe odaro ọta ye owu ga mwẹ. Yọn karo te evba. Irẹn khọe, ọ rhie iyeke ọre khọe yi. Ọ do a miẹn iran igho, ọ do a miẹn iran igho. Vbe a tie ẹre, iran wẹ iran tie ẹre ighẹ ọwọ winna kabadi. Kabadi. Ne ọ wa re gidigidi, ọ sẹ kpere, ọ sẹ kpere lẹ. Ọni mẹ nọ ye, wa si lẹ kpe okhuo khian vbe ẹvbo ebo. Ọ sẹ wa ne u vbe rhie ibude nẹ na. Wa na khuọn sẹ yi. Ne mẹ, ne ya gu kabadi gan. Vbene wa dede ne te khian isa ni. E kabadi gha wa musa yan mwẹ, ẹmwẹ ni. Ẹmwẹ nọkhua nọ. Eni ni khian, eni ọmwa nọ abi eni amwẹ. Ọni mẹ nọ ye. Wẹ, I ta nẹ, wẹ, mẹ wẹ mwẹ obọ vbọ. U la vbene uwa ko wẹ ni, uwa ko wẹ aro vberriọ ma. Iran dọnọ uwa. I vbe dọrọ ukpa na yọ nẹ, na miẹn wẹ, ew, lọ vbiẹ kherhe. Sikẹ ya. Ah, madam. Oga, good afternoon. Na you dem say dey find me. Yes, sir. Ah, I just surprise you. I think say na all these church people wey dey near me here. No, sir. Wetin dey still dey happen again now? Oga, since when my daughter comot, I never hear. My husband dey disturb me. Say na me carry pikin comot. You never hear from am. Hey, Osanobua. Ogie mi na vbe. How many times me don tell you say make you no dey worry your mind again? Eh? I no tell you say anyhow wey the waka be, say I go let you dey know. Eh, which one you dey panic for now? Na my husband, Oga, na my husband. Ah, you see me, as I dey high so, na so I dey high every time before. But this period, oh, na e come serious. Because day before yesterday, na my sister call me from that side say, "Ọna pikin don enter house." You dey see me dey high like this, I just dey carry dey high for ordinary ground. Other children don enter now. They say they worry. Thank God, sir. You think say the journey easy? Thank God, at least I go see better thing tell my husband. If they disturb you now, say na you carry pikin comot. If your pikin don buy jeep, come give am just now, now, e go dey carry babe put for front seat, e no go carry you again o. Although anyhow, anyhow, sha, na know how to settle that one. Okay, sir, make I dey go. The thing be say, within now and 3 days time, Okay, sir. I go call you, you go call your husband. Okay, thank you, sir. You go call am, make two of una come, make una daughter talk to una. Okay, sir. Thank you, sir. Make e tell you where she dey. Okay, sir. Thank you, sir. Make I dey go, sir. Thank you, sir. Take am easy, eh? Okay, sir. Thank you. Eh? I just dey tire. Ego wey need that your mind, go tie am put for one place. Tie am make you sef relax. Na so waka be this. Jeje na abeg. Ayi mere ma ere, eh? Hello. Hello. Hello, kọye. Ana ghi. Mẹ nẹ sọe, kọye. Sọe, sọe, odo ya wo. Yi, ẹ i mẹ ọ yan phone ne I ya guan na rẹn, madam ọ yan rẹn, I ma de tọ vbe record ẹmwẹ ne a ta ya wa zigẹ ta. Akpawẹ yi ma vẹn bọ, ọ wa ma sẹ, because pastor ni madam ma do viọ ima vbe emwa na, pastor ni gha gian bibi. Emwi ne imẹ rhie ne uwẹ ne u ma rhie ẹdẹ ugbegbe. Ẹhẹn nian, emwi ne uwẹ rhie ne imẹ ne irẹn rhie ladian vbe uwu egbe imẹ ẹdẹrriọ ma wẹ. Ah? Ẹhẹn. U ma lu vbene I khama wẹ. Eh, rhie ye uwu egbe vbene u ta. Mẹ ma vbene ima ya do na rẹ, igho ne madam ma fi ma ẹmọ mi, ọ kpọlọ gbe, I ma dia ẹtin, uzọla eva wa ye na nian, ne ima ya rre. Emwi rhọkpa rhọkpa I ma i miẹn. Ọ ma, ovbi mwẹ. Ne I ya fian ma ye ekhọe rre. Mẹ rre uwẹ iyeke. Mẹ ma vbene a ya do na hia hẹ, ọ do miẹn ọmọ miẹn uhunmwu. Ọmọ, I wẹ ne u zẹ okhuo fian ma ye ekhọe rre. Irẹn mwẹ a ru vbe ekhọe nọ. Ẹ i ye mudia mudia. Ọ ma, ọ ma, ya tie uwa werriegbe. Bye bye, wẹ erha mwẹ do, bye bye, bye bye. Ọ ma o kọ. Ah. Ọ ma de ọmọ wa so do, ọ ma uzọla eva wa de. E complain wa de gbe complain. Wa. Izẹgiẹ mu egbe ni do ya ba baba. Na, vbe kene mẹ a ru imẹ na. Awọ, ma te zẹ kpe na. Ku bẹghe ma ru. Fọlákẹ́mi. You mean you have crossed? Where are you now? Where are you? Hey! Mo ṣe o. Fọlákẹ́mi. Okay. Thank God o, your daddy want to kill me. Hey! Okay, see. I'm coming from the meeting, eh? Once I get home, I will tell your daddy. Yeah. Hey, okay, I'm on my way now. I'm just coming from the meeting. Okay, thank you. Sure, Jesus, sure. Babe, what's up now? Where you for dey come? You go do shopping? Ya de mi. Ah, ovbi Ẹdo wẹ khin? Ẹyin. Ii, ovbi Ẹdo mẹ khin na. Ii, wa ghe o. Ah, but ne wẹ wẹ ya de na sha, but problem ye rrọọ, mẹ họn ke fresh. Wo Austria, ọ ma mẹ rrọọ. You understand? But wẹ wa mu egbe kan mẹ na, egbe ya wa gba nu wẹ. You understand? Ọ ma iwinna okpia mẹ mwẹ vbe ọgbọ na. Uwẹ a rrie na. Owẹ wa miẹn na. The side ne uwẹ rrie, wa tama mwẹ. Ọ ma ke nu wẹ because ẹ wo mu mwẹ la wẹ mu. A gu uwa ni dare na guan rrie uwa wa. I dare ne ọ mwẹ swag, ẹ wẹ wa vbe bẹghe na, ma understand. So a da la wẹ mu mẹ ta kun, ma understand. Ẹhẹn. Ma miẹn ukpọn ne uwẹ jọ, uwẹ dare na, wẹ la rre ni dọlọ agbọn yi. Ẹ wa vbe gha gbọn na, a wa vbe rhie ẹvbo ebo, a wa vbe lu ẹre, wẹ ne wa vbe kọn na. Anyway sha, problem rrọọ, mẹ a wa share ye wẹ mẹ, iwo wẹ mẹ wa rrie na, problem dẹdẹ rrọọ, ma understand. Ọmọ wẹ se nu sẹ mẹ sẹ, eh? Mẹ, wẹ mẹ mẹ vbe ta. Wẹ ba gbogbo mu. Wẹ rre nẹ na, ma, ya package wẹ mẹ. Saumẹ. Saumẹ. Oko bẹghe ya de yi. Iye ma levba ye owa na. Ọ wa kpa owa rre ne uwẹ a do ma levba ye otọ. Ne ọmọ ne ọ biẹ, ya si gbe mẹ ne ọdafẹn ne ọ yan owa. Ebe dọ wẹ ne uwẹ a re. Vbene ukia na gba idele vbe a ya ye owa na. Han? Ẹ nẹ tọn. Vbe iye uwẹ a wẹ irẹn rhie yi? Church. E church. Ọ gu ga mẹ. Ọ wa ma, owa na bu mwẹ dẹ na. Ẹ brother wẹ ne uwẹ, mẹ ko rre bread, mẹ a levba ne uwẹ, I ma. Mẹ a levba ne uwẹ. Mẹ de tọn sẹ at all. Ya miẹn vbe oghe vbe egbe. Esther. Wa bọla wẹ egbe a? Esther, emwi ne a tama wẹ. Wa ta? Ọtẹn mwẹ tie mwẹ wẹ egbe ma rran yi mwẹ. Uwẹ wẹ ne odẹ igho ya ni khuan ivbi viọ nuẹn, ne u la wo de 100 euro nọ, ne u rhie mẹ ne I send gie iran, iran ya treat ẹre. De egbe ma rran yi ruẹ, iran na wẹ I gha rhie igho nuẹn ne u rhie gie, ẹ egbe khian na rran ẹn. Ẹn? Wẹ na ka Osa ne ọ ma ma na. 35,000 a gba ta. Igho ne u rhie mẹ, I ma rẹn evba so, I ma rẹn evba rrie vbọ. Oko mwẹ, ne I rhie igho nuẹn ne u ya gba ọghe iyuẹ. Wẹ ọ khẹke ne ọ rhie igho ne imẹ, ẹ i mẹ ọ khian gha rhie igho nuẹn. Dọmọ ọmwa ne uwẹ khin. Ẹ wa da ta fo ban, wa vbe zẹ ya viọ rre. Ghẹ nian, igho ẹ i rre olidara, ẹ i rre aza, ẹ i rre bank. I vbe mina wẹ te I vbe rhie ne ọmwa vbe mina, a ma wẹ te I ya wẹ te I zigha asọn. Ladian mwa rre. Ne I kevbe du egbe ọnọ, ne I ke du ẹki rẹ, mẹ vbe du egbe ọnọ na zẹ. Ya ke ya gbe obọ ya vbe azẹn na. Vbene a khuinmwi, vbene iran lọghọ mwẹ, erriọ iran lọghọ iran. Iran ma vbe ọmwa ne iran gbe kan, iran ma ọmwa ne iran gu rre owa. Come, mama. Ọ gha te iran vbe rẹn mwẹ, iran gha yin uyinmwẹ ne iran yin na, wa ghe. Come, mama. Ẹmwẹ ne a ba ta, iran khian wa ye obọ iran vbe owa iran. Iran rhie aro esu, iran ya na ẹhunmwu yọ. Iran na ẹhunmwu yọ ọkpa, ovbi ọkhuko na vbe gba yọ, iran i duẹ mu. Come, mama. Ne family na la iran egbe. Iran vbe okpo ne iran gbe kan mẹ. Come, mama. Mẹ vbe do egbe ẹki na dẹ. Mẹ vbe do egbe ẹki na dẹ. Come, mama. Mẹ ke ne iran na la mwẹ rre. Wa ma ma mwẹ ba, vbọ sunu vbọ khin? Iran wu ki sọ nẹ a? Ne ekhue mu. U na kpa, u na ya mu eni ivbi Arabi ne iran yin iva vbe uwu ebubẹ ni, vbe uwu izekhae ni vbe desert. Ne ekhue mu. Iran wu ki sọ nẹ. Ghẹ ne ọmwa ye, ẹ na ghe emwi ne ivbi ibiẹka viọ ne ọ lele ebe. Ladian mwa rre. Ladian mwa rre. U te na ghe emwi ne ivbi ibiẹka gbẹnnẹ ye ebe, ọ ye ne ivbi Arabi gbẹnnẹ Arabic ye egbe kẹn. Saumẹ, kpagbe, la ru gẹ rrie evbare, kpagbe mẹ, come, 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 come on, tota, tota ne u rrie evbare. Evbare, tota, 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 tota. Ewo, come. Gbobọ, gbobọ, gbobọ. Ẹhẹn, gbobọ. Come, come, come. Yo. Sorry, sorry, man. Come, go, go. Yo. What is it? Rhie evba, rhie evba, rhie evba, rhie evba. Come. Mẹ vbe wọ ghe mẹ. Yo. Osarume, iye uwẹ ma rre sin ọsẹ. Iye uwẹ rre owa yan. Ọ rre nẹ sin, na ọta ye owa ba. Ọ ma, rhie evba rẹn mwẹ. Iwinna ko gbiẹ ka van, ne imẹ ya rhie evba rẹn ne emọ vba mwẹ. Ivbi na wẹ irẹn te rhie evba rẹn ne imẹ ne imẹ a re. Ọ ma, I lẹ nẹ, ya rriọ. Avbe. Ọni bu wa. Wẹ rre owa na si? Ọ ma kpẹ ni rre ban, ẹghẹ ne iran rre, Osarume wẹ ọ wu rre uko ni vbe odọ nẹ. A, ovbi ajo ne gha gbe sunu na miẹn wẹ evba ma guẹlẹ ne ọmọ lele ọdọ. I gha rrie owu ga mwẹ na. Owu ga mwẹ? I gha rrie owu ga mwẹ. A, mẹ wa kpa owa rre owu yẹ, asọn do la wa, ne miẹn rhie evba rrie otọ ne emọ wa mwẹ. Wẹ i wẹ, wẹ rhie evba otọ. Awo, Jiji, ya ni si ẹ. Awo na, ija, okpia miẹn yo wo gbe, ọkpa ya khin na. Awo, ẹ fọ na. Oi, ighe ma ne uwẹ wa gbọ ye te uwẹ wa ghi te wa do, vbe gbe mẹ shaghe nẹ wa ta. Imẹ ni te uwẹ gbegbe ba na. Awo. Wa mẹ, wa mẹ, wa mẹ. Ẹko ẹrọ na ye yo. Awo. Ẹko ẹrọ na. Wa ku mẹ yọ na, wo na. Ah, then o ma wa ku mẹ, o ma wa ku mẹ yọ. Ọkọ rhie evba ku wẹ. Gbe wa kpa wa rre, ọmọ ma rhie evba yọ, ọdafẹn ma rhie evba yọ. Chief, ọni sẹ na. Sẹ. Ọni sẹ. Ọmọ. Gẹgẹ ọka, gẹgẹ ọkieke. Ẹ ghi ẹgbẹ sunu la wo wo. Kẹgha. La wo wo, ẹ ghi sunu, ẹ ghi sunu la wo wo. Ọmọ ne si awọ na, ne si awọ na guan. La wo wo. Wẹ sẹ. Ewo. Osa wẹ sẹ gẹ. Vbe jọgẹ nọ rre nẹ. Ije. Ikhuo vbe fo nọ vbe ghẹ movie. Na wa ye wa ro tẹle ye wa ro wa. Ke agba na vbe, avbe iran mu ebi ra so vba ya wẹ, vba ya wẹ. Iran gbe de kpule na. Iye. Okay. Vbe wa ro, vbe wa ro tẹle ye otọ. Emwi iran vbe je. Okay, yeah, na. Yes, eh. Come. Ẹyẹ o. Kọmwi na vbe a. Oh, yes, sir. Kọ. Uwẹ sẹ, ẹ o, kọsẹ na ye emwa ne wẹ, wa mu ẹkpo fi ekọn na vba na guan ghẹ. Ọ vbe sunu. Do yi vbe ye kiẹ sẹ vbe na. Ah, gbọmọ sa, ẹ ghe ne ma gha, ọ ghe si nọ ghẹ. Ẹ o, si nọ koko, si nọ koko. Enọ ma nọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ ọtiẹn mwẹ ghẹ na ghẹ Osanrun. Vbọ wọ khin? Vbọ ta yi? Emwi avbe erha nọ ta wẹ irẹn dee. Dee ni tota. Avbe irẹn dee ticket ne irẹn wa deba khuakhuẹ. Ẹi na vbe a, vbọ i sunu na ovbi iwinna gere tale. Ija. Vbe uwẹ a ghi ru kẹdẹ ra dee, ọ wẹ kene gha ye ghe landlord vbene irẹn kpa ghẹ. Igho na, igho, ọ ma miẹn igho ya pay igho wa. Eke ne ọ te vbe a ye vbe ọghọ si, ọ ni vbe ghi sẹtin emwa bu gbele vbe uwu irẹn. Ẹi na wẹ, vbe a gha ye, ya ma khuẹ a rre Nigeria, I khuẹ a rre ovbi ye, ovbi ye. Ne imẹ ne ọ ta kpa vbe ọdafẹn na. Te uwẹ ghi rre Austria vbe, irẹn te dẹ vbe obọ ẹvbo vbe nene Italy nọ ye ni. Ẹ te dẹ vbe obọ ẹvbo. U mu ẹlẹ ẹvbo ebo nẹ na, wẹ ne ọ kevbe dẹ vbe obọ ẹvbo na. Ija. Nene Italy nọ ye ni, irẹn bẹghe ma vbọ ne irẹn winna. Ọni wa ni khuo. Ọ wẹ sọrọti na. Ọni ọghe uwa ni khuo ya ye. Ẹ tọ da mwẹ o, ẹ da mwẹ bẹ. Dẹ ghi mu owẹ vbe nene ẹvbo ebo ukọ. Ẹ te dẹ vbe obọ ẹvbo, vbe u vbe mu ẹlẹ ẹvbo ebo nẹ. Wẹ kevbe a zẹ igho nẹ, ọ dee. A gele dọ ọmwa ne ọ mọ tiẹn vbe Austria. Wẹ vbene uwa ya wẹ, ọ ma kan mwẹ. Mẹ ma vbe nọ rre Nigeria. Iye tita lọ ni, la ni vi ẹwẹ la wa. Mẹ ma vbe nọ rre Nigeria nia. Ọni ma kan mẹ vbọ, mẹ tama wẹ. Erha uwa ni khuo ye. Ẹ, ọ ma ta wẹ ni ma ni khuo ye. Mu la wa. Ẹ, rẹ ba nọ vbe do si problem. Ah, yeah, mu la wa. Ni vbe nọ rre Nigeria. La iye tita lọ mu tuọ. La ya la wa. Epa. Yo, wẹ rre owa sin ya yo. Mẹ nọ, I te vbe ladian, ma rre ne wa rre emwa na wa gbe wẹ na wẹ ne I gu gie ẹkpẹ. Mẹ de mi wẹ ne ọ dia dee. Mẹ wa vbe ladian. So, ghẹ madam wẹ ni wẹ sẹ tọ rhie fua. Wo, wo vbe ru na? Madam ni egbe ma khọe. A ye na miẹn wẹ igbiagia ne ọ gbe vbe erha na nọ sin, ọ lọghọ ẹrerre. My sister. Egbe ma rẹ ye mwẹ na bu ẹna wẹ ne ọ la wọ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe tie mwẹ, ne ọ rhie 100 euro mẹ ni send ya rrie owa. Igho ni winna nọ dẹ because I wa viẹ ya nẹ. Vbe 100 euro mẹ ni vbe send gi ye mwẹ ni gbe ne iran miẹn ke na treat okhuo na nọ dan wẹ irẹn miẹn vbe iran miẹn vbe iran wẹ. Erriọ wẹ ye a, u na wa mu igho hia, ọ na mu nẹ. Ọ na vbe mu nẹ hẹ. Ẹmwẹ mwẹ nọ. A khua khue eso hin. Iran na, iran ye khu iran rhie ne ọmwa. So, u khuakhua hin, u wa mu emwi hia nẹ, wẹ khian wẹ ọ ghi yuẹ na rẹ nian. Iye mwẹ wa wẹ wa gbe wa vbe edian. No be lie, ọ gha wa wu wẹ ne ọ ya wu wẹ, erriọ ya gbe irẹn wa vbe edian. Wẹ a tọ wu wẹ, ọ dẹ rhie ehọ ne uwẹ ta yi. Ọ ghi mẹ, madam na, uhunmwu dan. Mẹ ma emwi ne ọ rre uwẹ khẹ, but ọ ghi mẹ, mẹ a wa vbe ẹtin lọ wẹ. Ọ ma dẹdẹ rhie ehọ ne imẹ ta yi yeye. Ne iran sha, mẹ a rherhe wi o, mẹ a rherhe lẹ fua. Emwi ne ọ wa vbe rre imẹ khẹ ni khin, ẹ, u na hiọ rre, u ma na ghi miẹn ọmwẹ mwa, I rhie vbe tan, ikpa. Mẹ ghẹ vbene I wa ye egbe wo mwẹ nẹ, because agbọn na, mẹ yẹn ẹtin. Ẹsọ ẹre evba. Later. Mommy! Wẹ a miẹn ẹghẹ ne egbe ya wọ wẹ. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ, ma ta nọ. Egbe gha wọ wẹ nọ, ọ kẹghe ne a dugie nẹ. Egbe kabọ ro wọ wẹ. U make na TV ẹse. La wo lo be de to be mu wẹ. Sikẹ a ru wẹ ya. Sikẹ. Zọmọ bọ, ẹ TV na. Iya. Vbene a khuẹn, vbe a da zọ obọ yi. Erha uwẹ ye, uki ọkpa gbalaka wa gba na, ja vbe ye egbe ku. Uki ọkpa gbalaka ghẹ gba ẹvbo, la wo wo zọmọ bọ egbe wo mwẹ. Ah. Iya. Do wẹ a de ya kpa vbe owa rẹ si. Awo, uwẹ, tọnọ tu uwẹ mu ẹsẹ a, u bata. I ma bata, egbe wo mwẹ la wo zọmọ bọ vbe ẹkun. Ah. Egbe wo mwẹ vbe owa. Uwẹ rhọkpa na ni bẹghe wẹ awẹ ẹse. Oh God, okpia na. Wẹ gi mẹ vbiẹ, egbe wo mwẹ tẹn mwẹ. Ah! Awo. Da egbe na wo yi na yi. Dọrẹ ne rhọkpa yọ tẹn mwẹ. I dọ, emẹ ghi na dọrọ ọkpa na yọ. De u na dọrọ ne rhọkpa yọ, wa gu mwẹ vbiẹ. I gu ẹ vbiẹ. Egbe wo mwẹ vbe owa. De egbe na wo wẹ yi, u loke a. Wẹ de na loke. De ne emwi dọta gbe ya gbalẹkun, wẹ ne u zọmọ bọ vbe. I rhunmwuda wẹ, ẹ na dọ. I, do wu dọ mwẹ vbe, ọ ni miẹn wẹ ne ghẹ tẹmwẹ ne ọ sẹ vbe nene owa. I ma wu tẹmwẹ ne ọ sẹ rhunmwuda wẹ, evba ọghẹghẹ na nọ rhie nẹ. La wo gu mwẹ vbiẹ. U vbiẹ, u vbiẹ rhunmwuda wẹ, emwi na, ẹdẹ ne ma wẹ. I wa ye iran ro kie ha gbalaka iran sikẹ vbe khian. Iran khuọnmwi. De iran khuọnmwi. Emianmwẹ iran ye. La wo wo. Iran dẹfe. Gbalẹ gine ya khara wẹ, ne la wo zọmọ bọ. Ẹ u mudia nẹ, a biẹ ohu ga mwẹ ne uwẹ yo, mwẹ ne uwẹ ya do, vbe a na miẹn wẹ, ẹghẹ ne u ya ke odọ rre, egbe wẹ gbe wẹ miẹn. Ya kine kun zọmọ bọ. Ẹ o, I ma wẹ. Zọmọ bọ. Zọmọ bọ. Zọmọ bọ. Zọmọ bọ, zọmọ bọ. Nene mi ga mu kọ, wẹ gu ẹre ji wẹ. La kẹ wẹ dọ. Nene mi a mu kọ, wẹ gu ẹre ji wẹ. Ọvbokhan na wa kpasi mẹ vbenian. Kene kẹ khin wa kpẹ ma miẹn gbọn ma vbe wẹ. Ahan, ohu gọmwẹ ne uwẹ yo na. Ya ti, mẹ a miẹn ni miẹn, Osa na wa ya, ne uwa rrie owa na. Mẹ a miẹn, yo ni miẹn. Iye mẹ, mẹ, ao, ma wẹ nọ nene. Owẹ, amẹ, ọmọ sọ na wa, u ga mẹ na. Mẹ a ore mẹ miẹn, yo ni họn. Gbe ne u ma na loko, ma loko. Ma loko, ma loko no. Gbe ne ukpo ne ra mi mu ne ukpo. Oh God, okpia ne uwa vbe rre. Zọmọ bọ gu mwẹ vbiẹ, la wo wo. A o dare, ọgua ẹn wẹ, uki ọkpa gbalaka wa gba na. Uki ọkpa gbalaka gha gba, and so what? Ẹ da, ẹrhu da ẹ dọ. Oghe rhie mwẹ a do wa wo. Avbe egbe ne ọ wẹ gbe ua. Okue egbe wẹ wẹ na, ọgua ga mwẹ ne uwẹ yo na sẹ na ye uwẹ gbe a. Ẹ, unu wẹ kere egbe wọ ba. La wo wo mọ vbiẹ, la wo wo gu mwẹ vbiẹ, ọ ye school a khuẹ. Gbalaka wọ gba na. Uki ọkpa gbalaka gha gba, and. Ọna kini do na bẹsa wo mẹ. Ẹhẹ, ọghe kini do wo. Ọghe ya kini do wa wo su bẹsa wo mẹ wo. Ẹ wo sa wo mẹ gbera nẹ. Ẹ gbe wo mẹ, gbe wo mẹ. Ẹ te nọ ko gbe ọkọ ko gbe. Ima ju gbo yo gbo. Ima be yo gbo. Ẹ da gbe ri mu na. Owa nọ dia. De gbe nọ gbo gbe na. Owo ka mẹ no do, la. Iyo ni mi o, ohun sa na. Ya tie ẹre, ọnii wala. Tie ẹ gu mwẹ. Ya tie ẹre. Ẹ gẹ gbe ra sọ na. Ya tie ẹre. Ya lọ vbiẹ, egbe wọ ma vbe gbogbo. Na kue fi oyin mi ma. Ya tie ẹre. Tie ẹ gu mwẹ, iyo ni mi o. Egbe nọ wọ wẹ na na mi, 'cause u le vba e, u le vbe owẹ, u le vbe otun, u le vbe avọn. U tọn. Iyo ni mi o. Mẹ ọni mẹ wa miẹn, ohun kọsọ ne pastor wa ne ma miẹn, ya ọni a wo khian owa na. Idobo ẹrẹ dẹ, a khian ya wẹ ne ọ mu ọba mẹ ọkpẹ vbe iguẹ. A khian ya tie ẹre. Ne imẹ miẹn okpia ne u he wa gbe viẹ vberriọ na. Ẹsọhẹ, Ẹsọhẹ o, Ẹsọhẹ rre evba. Ma. Okho mwẹ. Bowa. Vbe ọ wa ye? Bowa. Ohi ọ de vbe na ghi yan mwẹ zẹ. Alizẹ na. Mẹ nọ. A vbe do miẹn emwi ne u gua ru. Lare iran wẹ fa la wẹ egbe. Iran wẹ a ru igho vbe odẹ Messi machine. Emachine, ọ machine uwa ya kugbe. Ọ miẹn obọ ya grind uwa. Ọ gha set nẹ. Ọ khian vbe a miẹn pastor erhunmwu. Heo. Ivbabọ a khian la uwa egbe ghe ne uwa ye. Ne u ya lẹ iwu igho ọkpa. Ọ wẹn. Ẹ? Ghẹ vbene uwa gie ẹghẹ sẹ, wa vbe gua rhọn sẹ ebo at all. Ghẹ vbene I khian ma sẹ. I wa ye rhọn sẹ ebo seriously, ya ghe ọkpa ni mu vbe evba. Wa ya ru igho lẹre. Ọ ma, ọ sẹ uwa ye. Emẹsi machine. Ọ ma, ọ miẹn obọ ya nene ehun yan uwa. Problem rrọọ, a miẹn egbe. Ladian mwa rre. I wẹ ne u ladian mwa rre. Hey, baby. Hello, baby. Baby, wẹ a ye? Kiro mẹ ro nu ro wẹ. U ro nu ro wa mwẹ? Ro wa. Egun mwẹ kie ẹkhu nu, egun mwẹ kie ẹkhu nu. Mama. Baby, vbọ nọ, do kiro nọ, ni fi. Baby, good morning, sis. Ah, my baby. I gele miss you. Ah, yeah, I wa miss you. Yeah, wa miss you. Oh my God. Wa make well comfortable. They were, yeah, well, last, but oh, come. Ah, uwẹ ma rẹn the bright, ọ sunu. Ah, wa mu mwẹ, u gele mu mwẹ o. Ah. Uwa wa gheghe wa mu ọmwa na gbọn ẹre. Better mẹ, gu mẹ guan. Ẹ madam mwẹ nọ. E madam wẹ vbe si vbọ na. Egbe ma wọ mwẹ. Ọ wẹ erha ima rere, erha uwa mwẹ ni ke erha iwinna. Ẹghẹ ne I vbe ya rre, ẹghẹ ne eke ne I ya rre, ọ eke ne I wa rre evba, ne I gha khuan, ne I gha khuan. Evba ma gu mwẹ vbe nodẹ ni, I ma vbe vbiẹ ẹse. Erriọ vbe khọ a. Egbe wa wọ mwẹ, baby, egbe wa wọ mwẹ, wa wẹ ọ gualọ na wẹ. Ẹ worry, ọnii ọ sẹ wẹ na khuẹ ye okhuerre na. Ọ must mu mwẹ na, eh? Wẹ worry, wẹ wa gbe orhiọn wẹ sotọ, owẹ ke fresh wẹ ye na, ọ ke ne wẹ wa relax, ma understand? Ma wẹ se, ma anything akọ, ne I wa wọn rere mwẹ rrie otọ. Ẹ worry. Wẹ mu wẹ ti guẹ ne gbe ẹre rre. Wẹ se. Wẹ se. Enene Moet na hian. Moet fo nẹ, na yọ na follow up. My problem, shares, 'cause I miss you when since then. Ẹ, okay, ri mẹ wa vbe miss uwẹ. Mẹ mẹ wa bẹ uwẹ, ko wa ni ni. And the most important thing, wẹ wa gbe wọn khọrẹ te madam nọ wa odọ rriọ khuan. No, madam, madam khuẹ nẹ. Oh, baby! My baby! My baby! My baby! My baby! Ẹ, do ni mo tún ìwé mechanic, wa wẹ phone, na gele je yere wẹ. Iya. Ọ na kue phone. Oh, a phone now. On iPhone 6s Plus. Come on. Igho nọ sa ya rrie otọ vbe community so. Tell her. Wa gboli so a bo wa. Tell her. Hello, boy. So, how far now? Oh, babe, babe, wetin be all these things now? Wetin I look for? Ọnise, ni na ro wa nọ, si na ro wa. Ọrẹrẹ o, wa i gha ro wa bo? A gha ro wa, u ye bomb short. Keke vbe sexy top, sexy. Abi? Ẹ ra pa, ẹ dede wẹ khian. Ghe vbe u khian ọma ẹ. Ọma ẹ ọnọ, ya gha wẹ vberriọ. Ẹ o, babe, lare o. Wẹ wọ tẹmwẹ wẹ bo. Iye na. Iye na wa ye vbe ne wa local. Iye na guan vberriọ na. Bẹẹ vbe khian dede. Wẹ agbọn ya obọ sọ ẹ vbe bo. I ma understand. Ẹ vbe ya bẹ sẹ ẹ vbe bo na. Ọtẹn mẹ rre vbe bo. Iran vbe ọzọ. Dẹnubọ ma sọ ẹ, bọ ma sọ ẹ. Wẹ ma beg ima. Ima. Wẹ ghe mọ. U miẹn ọmọ gallant ẹ. Egbe so. Anian. Bọ u nẹ. Egbe so. Yeah. Ọsọ. Anyway, ẹ na ma hian ta. Ẹdẹ ne ima ladian, ẹ i ma gu wẹ guan. Ma dọlọ imoto mẹ yi nẹ na, ma khian ladian, ma ya sole mi. Wa yo a. Ya yo. Ya yo. Ẹhẹ, la so ya fi egbe wẹrẹ ọghe akpa. Ya fi egbe wẹrẹ ọghe akpa. Ya fi egbe wẹrẹ. Afia. Afia. Baby, ma yan ẹre na. Wo wa la ta. This time. We run this town, man. Yes. Ovbi iye mwẹ, a vbe tie ruẹ vbe ẹdẹ ọkpa, ma vbe zio. Picture ne u mu ye Facebook na, ọ vbe mu ose. Ye. Wẹ wa vbe wan fo, ẹsọn mọ. Ọkpẹ ni vbe ẹmwẹ ọsẹ mwẹ na sẹ. Ẹsọn mọ kuẹ, kọ ọmọ na kpẹ. Wa vbe wan fo nẹ banbanna. Osanobua. Ah, double. Ore. Ẹ wa ma lẹ yo. Yo. Yo, wa ma nu wa. Yo, awa. Awo kuma. Emi ya ni. Oye, so do le wo. Awe gbọn osa. Ya ya le wo. Awe gbọn osa. Wo emi ya wa. Awe gbọn osa. Wa ko. Uwẹ si, ọtẹn wa gu mwẹ guan, vbene u ya gba ọghe ye. Iya. Vbọ ghi a wa mwẹ, de ni mo ko ẹ la wa. Iya ki baba. Ipa ise. Eru uwẹ ma mi wẹ rie. Avbe ke ma vbe wo. Ke ma vbe wo. Wa fi o. Iya. Dọmọ baba. Ke ma vbe wo. Vbe iran vbe tie ọna rascal. Aye. Ọna ne uwẹ gbọna, my brother, a khuọ ma vbe iwinna vbe ọna. Deghẹ vbe crisis na, my brother, wẹ vbe khan, wẹ vbe gualọ imẹ. Epa, wẹ vbe mu mẹ la, wẹ bo nẹ na, wẹ vbe dẹ wo bọ vbe igho, bẹbẹ ighe vbe ne, vbe ya vbe ye ne, my brother. Ẹ na wẹ. Mẹ i te vbe avbe ọtẹn vbene uwẹ vbe ye vbe ọsra mwa, sẹ ya, wẹ vbe mu mẹ la, wẹ bo, I vbe ya idobi do kpalọ khian. Ẹ na wo no la ghẹ. Emwi ne ọ rre Osa wẹ sẹ wẹ owa kpọlọ. My brother, emwi dọmwa so vbe iyọmwa, deeper lọ na i koko avbe Osa wẹ sẹ na wẹ owa kpọlọ. Baba, wẹ sẹ. Emwi ọkpa ni mẹ a tama wẹ gbe ekhọe ke otọ. I ma wẹ mẹ dẹ ma gbala ma dẹ vbe ẹvbo na. Ẹ ne u rre ne u do kha wẹ, erriọ na nọ, erriọ na i khin o. Ah, epa wẹ mẹ ni, wẹ ka wa mẹ right from time. Erriọ a ta, dia wẹ bu avbe no shaking, no shaking. Wẹ ghi mẹ ka vbe Ija. A fi obọ ya amẹ ne ọ roro. Iya, vbe uwẹ rre, wẹ ma mu rascal. Epa. Uwẹ rre, wẹ ma mu rascal. Ọ ni wa ya mu ama. Epa, epa, epa. Abolo mẹ gbe ye. Ẹ ni wẹ gha ye wẹ pa ye wa re. Ija, ebe bẹ wẹ vbe trace so ma egbe wẹ mẹ na. Rhunmwuda, na ta, na ta ye ta o, la ọ, ẹse mwẹ wẹ ladian. Ẹhẹn. Ẹse mwẹ wẹ ladian. Ah, wẹ na do tie baba gẹgẹ na ye. Nọ ya da mwẹ ne wa ni bu. Nọ ma miẹn ghi ye miẹn nẹ, nọ miẹn ghi ye ma miẹn. Ọ da wa. Epa ise. Osanobua. Dọmọ baba. Ma rre dia ẹko dia khuẹ ghẹ. Bẹghe, ebuẹsi wa mẹ ọ wo. Ẹ na wẹ, erha ivbi khian ladian, ivbi dede ba wa. Aro do Osanobua kọ. My darling. Ẹvbo ebo lọ ga, echele ma wẹ biẹ yuru. Ọtuẹn na rhie vbe igbe. Ọye tuẹ vbe ikpa yọ ghare. La zo vbe ra eghe brother yi nọ na. Epa isẹ ti wẹ nọ dia pa. Iran ti wẹ nọ vbe iwere eghe rọ. Epa iya, wẹ ba vbe rọ yi ẹ. Kọ, de mi ya ma. Ah, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. Dọmọ. Ọna kate. Osa wẹ sẹ. Mẹ gha zẹ yo, ghi mẹ a tie wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, wẹ na wa vbe do ladian. Ọghe ne ọ ma nọ, emwi gha ro ni tie wẹ ba. Ọmwa ne uwẹ vbe ya rre na, emwi rhọkpa i mobọ rrọọ ne u ru. Iro ne u gualọ iwinna, etiọse ọse mwẹ ne ima koko winna. So, ọ na tie ọse wẹ, chance rre ekiẹn ne iwinna. Ọ vbe ni tie irẹn, uzọla ne ọ dee. Wẹ a ye obọ ka wẹ dẹgbe, mẹ a tie uzọla ne ọ dee. But emwi ne ọkpa nọ, I vbe ya ghe vbe ebe. Okhian te ye ebe na ya winna mwa. Ẹghẹ baba. Ẹvbo na ma ye vbe ẹvbo ni kẹ. Even imẹ de vbe deghẹ control ne ọ gha ru wetin. Erriọ iran wa ye. Egbe wẹ mẹ. Erriọ iran wa ye. But vbene okhian rhirhi a ye, a gualọ ọmwa miẹn ebe. Ne ọ ka ya winna nẹ, a ke do gualọ emwi ne a ya yọ wẹ ya khian ovbi emwa na rẹn. Because ọ ma na mwẹ ovbi emwa na, ọ ma de yọ. I believe you, Egbe baba. I trust you. No, bẹna kiri aro wẹ. Epa isẹ. Mẹ ye wẹ nọ ma vbe ama vbe ọtẹn mwẹ. Iya. Double. Ma ye wẹ nọ ma vbe ghẹ, are nẹ sofa nọ khin nu ẹgbalama. Ọdọ mwẹ wa ya. Abi? Ẹse kaka. Ọ vbe a wẹ nọ, I vbe wẹ nọ. Iya, mwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn ọgbe, ne u khian ru ghẹ. Epa isẹ. Vbene a kevbe a ru wẹ ghẹ. Double. Ọna wa nu wẹ wa ya. Ọna ma ya ko, ọna ma ya shine. Ọna ma ya shine. Double, double. Ma ko wa ghe movie ma na. Iwọ okhuo na khian ma. Ya wa, vbene wa ye yo yi. Ma rhie emwi vbe dia. Ibẹghe, ọrọ egbe. Wẹ, ọna vbe wa ye. Wa sẹ. Ọna vbe wa ye. Ya toast gẹ. Àwọn ọmọ ma ya ghe. Mọ pa wa ghe. Ama imu ẹka vbe ni ya imu ka yi. Emọ wa da mẹ. Ye mi je gbe, wa yọ, wa mu jẹti jẹti. Ghe red wine rre ma, Andre rre ma, ma. Ẹre mwẹ ti muẹn. Ena ma je. Ya ifi na, ifi ona, ifi eva vbe for the road. Ọsẹ ni ẹni. Ẹri ọnọ. Ma roll it na. Hey, hey. Hey, babe. U mẹ tama o. Wẹ i gha wẹ ma sẹ wa wẹ, ẹdẹ ne ima wẹ egbe ladian, ya give wẹ some code. Imoto ne uwẹ miẹn mẹ fi ni, wa ọ ghi na miẹn. Okpia do ẹmwẹ a. Okpia khuẹ nẹ. Okpia zagha. Okpia rẹ ẹvbo na ya di imoto ni mẹ. Igho tẹn mwẹ, ẹ i ya do ẹ. Nẹ na. Yes, ọtẹn mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ i wẹ wẹ vbe bọ owa kẹ yẹn. I na wẹ ya wa do sẹ, ya wa bọ owa kẹ wẹ. I na wa rhie set ọmwa vbe. I na ya snap ẹ, I na snap ẹ, I na snap ẹ. I na fi ọre giẹ. Hey, hey, kẹdẹ rọkpa. Ọ na gha ba ni gore. Ọ na gha ba lọ re. Erriọ nọ. Ni gore. Erriọ nọ. Ba lọ. Ya jẹriẹ, ya jẹriẹ. Erriọ nọ. Ya fi euro, ya fi euro. Ya fi dollar, ya fi dollar. Igho na sakua. Hey, e phone na. Igho ni ya dọe. Ọ sẹ ya mu wẹ wa wẹ marriage. Hey, hey. Aja mo kwa. Hey. Otu wẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ ma na, ẹ o, ẹ ma. Understand. Look at this one. Understand. Àgègè gẹ ẹ pa o. Tọ́ni yẹ Yorùbá ní wọ́n ti mẹ́ o. Kúrò kẹ́nu wẹ̀ tó ni. Ẹ ò lára ẹ o, nínú wọ̀ tapa. Nínú ọ̀tọ̀ rẹ wo bo na. Ẹ á ti wẹ̀ nọ. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ nọ na, ọtẹn mwẹ ni kẹrẹ. Alọra. Alọra vbe ni Vita lo khae. Aso. Ọ gha tun ne hene vbo. Ẹhẹn. U miẹn igho. Boy, ọtẹn mwẹ ne kherhe nọ, mọ khin ne ọ rhie igho ni, eni iran rhie igho ni. I te wu mẹ wan. Ọtẹn mwẹ ne kherhe na, u miẹn igho. Arẹvba. Express ma lẹ gberra wẹ kan. Gu ẹ guan. Babe, who were slack? Wise up. Ghe mwẹ, ghe gbe. U miẹn. Shine your eye. Check me out. Wẹ ghe skin dẹ. Ghe mwẹ. Ọmọ rẹ gbẹ tamo. Ọmọ code so ni hian viọ. I a rhie code na nuẹn. Wẹ gha sẹ owa wẹ na gu iye uwẹ guan. Iye uwẹ gha understand. Lare. Wa yan, wa yan, ma yan ẹna. Ẹ i ye ko wa na tẹ, wẹ a rhie odaro wẹ kava kavia dara. Iye mudia nẹ. Avbe emwi ne a ya fe ne ọ wa sunu na, ọ ye wẹ a? I ma gu mwẹ de ne ọ sunu na. Ye ghe vbe uwa ye. Ghe vbe u ye ye. U gba oghe buẹ. Rhunmwuda igho rrọọ. Ye. A i vbe do rẹn uwẹ mu vbe ẹvbo ebo. U ma khọ okhuo ne ọ mu vbe ẹvbo ebo. Ẹ ṣe. U yin na ne mẹ mu vbe ẹvbo ebo. Avbe ne I ya yin mwẹ na. Ọ ma, I gha tama wẹ. Ye wẹ mu wa o. Ovbi wẹ tama vbene ọ fian euro gu wẹ. Ne ọ rhie igho rre, ne ọ fian euro rre, ne ọ fian rre, ne ọ miẹn na gba oghe egbe. Miẹn na gba oghe egbe, ne miẹn na gba oghe egbe mwẹ. Uwẹ vbene ọ tuẹn ne I ya kpae. A wa wẹ a tama vbene ọ rhie igho gu wẹ. A wa wẹ a tama vbene ọ fian euro rre, ne ọ fian rre, wa ye rre, wa ye rrie, wa ye rrie, ọ fian rre, a wa. Ẹ ta gua mẹ, iwe ne ọ ka safo nẹ. Ne ọ ka safo nẹ. Ne ọ ka safo nẹ. Ye de gbe ta. U gha ta na. Ẹmwẹ wẹ ta na ye. Ẹ o mudia. Oneghe ne ọ hẹn a safo. I, ne ọ khuan ye madam ghẹ kpo. Irẹn khuan ye kpo ghẹ. Abi irẹn mwẹ na tie service. Okay, ọmọ na i save for the rainy day. Wẹ ọ ya make ẹ vbe agbọn na. Wẹ ọ ya make ẹ. Ọ khẹke iran gha khuan ne madam irẹn, iran gha khuan ne egbe irẹn. Odẹ vbo? Okay, God forbid, wẹ iran do repatriate a rrie Nigeria. De nọ khian mọ rẹ yi. Saba gie mi gbọ. Ọdarotọ ẹka, rhunmwuda ọ ma safe. Saba gie a miẹn egbe ni. Do wo ne Osanobua gie a miẹn egbe ni, la wo tama ẹre ne ọ rre vberriọ. Ọ ma kherhe egbe nọ mwẹ moto. Ọ ma kherhe egbe nọ mwẹ otọ. Ọ ma kherhe egbe nọ be four flat. I wa ya fẹ egbe four flat, eight flat, two flat. Ọ ma kherhe egbe. Rẹn gha bọghẹ ta wa. So ye, tama ẹre ne ọ rre vberriọ. At least, ne ọ ya gba ọre egbe. Ewẹ na, ọ ghe ne uwẹ a ru, wa ru lace, wa ru Hollandis, abada wa ru ya, wa yo ẹre, wa yore yore. Ye, wa tie ẹsọ ẹ nọ sẹ mwẹ. Uwẹ ọ ya miẹn o. Ọ gbe a di moto nẹ, moto ẹsọ ẹ. Ọga nọ. Ọtiẹn ne ọ rre obọ ọ viọ rre. Yọ fian gie. Ọtiẹn ọ a sa fun. Ẹsọ ẹ ne imẹ gha rrie la na vbe school. Mẹ gha dele permission na. Mẹ ẹsọ ẹ ghi gie. Wa miẹn ẹsọ ẹ ye mose mose. Alele ni mi mẹ. A wa lele. A wa lele ye. Ọ sẹ na vbene I tama wẹ. Ife ko gbu wẹ. I gie ẹre ya rre. Tama ovbi ruẹ ne ọ rre igho wẹ. Vbene ọ fian rre. Ọ gha ya safo ne ọ miẹn na, ọ do ne ọ mọdọ. Okay, ne imẹ ta na ẹrọ. I ma wa ẹ. Ẹ o, ne imẹ ta na ẹrọ. Tama ẹre ne ọ rre, ọ gha rhie igho rre fun, ọ gha viọ ẹre, wẹ a ye ẹre ẹdẹdẹ gbe, a do a tie uwẹ ma da ẹre. Vbene ọ rre na. Ovbi ọkhan nọ, vbene ọ gba, ọ do na safo mẹ. Ọ gba ko ọmọ dọ, dọ ni. Ayọn dọ. Ọdọ akede. Mẹ la wẹ ọdọ. Uwẹ a na sosi ọdọ ne ovbi uwẹ ne kherhe, mẹ la wẹ ọdọ. Ọ ma je, ẹ i re ẹmwẹ ọdọ. Rhunmwuda, ọ gha re ẹmwẹ ọdọ nẹ na. Ọ gba ọghe ọdafẹn rẹn, ọ gba ọghe ivbi ẹre, ọ gba ọghe ọtiẹn ọdafẹn rẹn, ọ gba ọghe iye ọdafẹn rẹn, ọ gba ọghe erha ọdafẹn rẹn. Usẹ. Ẹsunu, ẹ i re ẹmwẹ ọdọ, tama ne ọ khuan igho. Iwa ẹre ọ zo, ọmọ orhiọn na ya ọ zo. Vbene ọ so, ne ọ so, ọ so miẹn igho ne ọ mu uwa die owa. Ma ya clean up. Iri gualọ iye. Ọ yẹ yẹ. Ama, iye emwi ne u ta. Iye emwi aro. That's a nice one. Ọni wa vbe ma, wa vbe de yọ. Ye nọ gie, egbe bọlọ. Baby, ẹmwẹ ne I kiss ọmọ mwẹ na zẹ obọ. Iya, vbọ sunu re? Ẹmwẹ ne I vbe a tama wẹ vbe ẹdẹrriọ nọ, gbe wa ghọghọ mwẹ. Emwi hia ne ọ sunu na, wa bọda imẹ. Hey, Osanobua, emwi ne ọ rre khin na wẹ ghẹ. Madam mwẹ ye vbe nọ. Madam. Ọ wa give me stress, egbe wa ghọghọ mwẹ. Imẹ emwi ne imẹ hin ya khian na, emwi ne imẹ hin ru na. Ma understand. A wẹ ẹbọ ni ne pastor wa ye imẹ vẹn nọ. Ọnii ọ wa ka bọ wa do a ye uwan mu imẹ. And the pastor ni, eh? E pastor. Pastor ni ne iran wẹ ẹmwẹ ghẹ wa sẹ ukanmukan. Ẹ nọ na. Osanobua. And ege ọkpa nọ wa ne madam ghẹ wa rhie gie ẹmwẹ nọ, iran na wa ya ma emwi ne iran ya la. Eke ni wa, ọ wa rre mwẹ wu vbe Belgium. Ẹmwata. Ẹ oghi, ọ wa tuorre vbe airport, erriọ wa suẹn ban ukpọn rrie fua. E pastor ni mẹ nọ ya khian. Iye mwẹ, that means mẹ i te kpa nian. Ah, ẹ worry, e problem wẹ sẹ ke mẹ ye, mẹ ka tama ruẹ ẹghẹ na, eke fresh ọ gu wẹ guan na. You understand? Emwi rhọkpa dẹdẹ rrọọ, wẹ wa mu erhunmwu wẹ sotọ. Ma understand? But e pastor ni ọ khẹke na gu guan. Abi? E madam wẹ ne uwẹ ghẹ e pastor ni ọ ototọ ẹre. Abi? Ọ ototọ ẹre, ọ khẹke na ka kpe ototọ ẹre ni, a ke ototọ ẹre kpare. Iye baby, ijere. Ẹsọ ẹghẹ ẹgẹ ni ma wẹ gba la wa ni. Ẹgẹ ni, ọ je mwẹ wẹ to hanmwa. Because ọ wa bi, ọ wa bi mẹ, and the madam mẹ na ẹ je na o. Ya ta na, a ta ẹmwẹ agbọn wẹ ya mu ọghẹ sẹ rre. Eh? Ẹmwẹ nọ. Ọghẹ sẹ ẹre ni, oghe ni khin. Ga tọ wẹ. Ma miẹn ọghe pastor ni na ne uwẹ ka tama imẹ ban. Ọnii mẹ mu ro mwa, wẹ ya mu ọghẹ sẹ ẹre rre. Ẹmwẹ oghe na kha na. Wa wọ ẹn tẹn mwẹ. Eh? No problem, rọ vba i khian na. Eh? Cause egbe. Wẹ worry, wẹ gia ka rhie emwi ye egbe nẹ. Wẹ ya wẹ. Ọ ma na wẹ dọ rhukpa yọ, because wẹ ma mobọ like rhukpa vberriọ ni. Wẹ mi rọ, wẹ mẹ ni ne egbe ni ẹre mẹ vbe wẹ a rre. Zẹyọ. Ọni la toto, ẹ, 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 ẹ. La toto, ẹ, ọ guẹ ya khin ghẹ a ma rre nẹ, ẹ, oghe na guẹ ẹbọ khin. Chief, chief. Wa tọ kpẹ, sir. Dọmọ. Dọmọ. Tota, tota, tota. Wẹ sẹ. Tota. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Take it. Jesus, thank you. Thank you, Holy Spirit, for coming. Take it. Take it. Shake. Take it. Take it. Ah, shake. Holy Spirit, thank you, Lord, for what you have done in the mighty name of Jesus. Amen. Dọmọ, sir. Chief, chief. Ọbokhian. Wa tọ kpẹ, sir. Dọmọ. Sir, go inside and sleep, okay? Very fine boy. You want to say? Oya, put him on me. Ya de vbe guẹ ya ko ede, mama. Sleep well, eh? Bye. Mommy loves you, okay? Muse. Chief, chief. Ọmọ sir, koyo. Dọmọ, sir. Koyo. Madam, u ghe na tie mwẹ. Ẹmwata nọ. Mẹ ọ ghe na tie, wa rhie ikpẹdẹ eha vbe ikpẹdẹ ne vberriọ ne I gha ghe na, na nẹ mwẹ wan mẹ. Ẹmwata nọ. Irẹn vbene uwẹ wa ye. Uwẹ sẹ una dẹdẹdẹ vbe miẹn ẹghẹ ya do a miẹn mwẹ. Dọmọ. Rhunmwuda I tie wẹ rhunmwuda wẹ emwi ne ọ ghi sunu owa mwẹ na, I ghi ẹdẹ emwi ne ọ khẹke ye. Ọ yan. Ọ re wẹ, ẹke wẹ ni, a ke wẹ emwi ọkpa owa na, erriọ irẹn rrie church, a ke wẹ emwi ọkpa owa na, erriọ irẹn rrie ọna. Ah, I to ghe emwi ne emwi ya ye na, wẹ ọ ma, nene ọmwa Osa ne wa ya, wa ye owa na ya ga Osa na, I ho ni nẹ ẹmwẹ ni miẹn. Ẹmwata nọ. Ẹ na gie na nẹ ẹmwẹ mẹ. Wẹ sẹ ne ka vbe ya kpọnmwẹ ọban, wẹ sẹ ọbokhian. Dọmọ, sir. Rhunmwuda uwa miẹn mwẹ na. Ọmọ ne Osa gie agbọn, uwu ẹguae. Emwi ne ọ concern nene ebo tie tradition, ne ọ concern lele na lele, ẹ i mẹ wa khin. I gbe oghara, I sa amẹ oghobọ amẹzẹ. Ẹ na tie wẹ, ne u lahọ, ne u gu mwẹ nọ ọta na, ọni mẹ nọ wẹ ne uwẹ rhie ewanniẹn ne imẹ. Emwi hia kan ẹvbo ni wa nọ, ne u rhie ewanniẹn yọ mẹ. Wa yan, emwi okaro vbọ? Ebe ne ọ wan ne Bible wa mu khian na, ọ vbe ta sẹrriọ wẹ ne okhuo ghẹ le evbare ne ọmọ, le evbare ne ọdọ vbe owa ra? Ọ ma kha rriọ. Ne ukpogieva, ọ wẹ ne vbe dọlọ owa yi, ne kpọkpan, ne ghẹ dọlọ bed ne ọ ya vbiẹ yi a. Chief, ọ ma kha rriọ. Ne ọ gie tẹ vbọ. Ebe ne ọ wan na vbe ta sẹrriọ wẹ ne okpia gha tie ọvbokhan vbe ẹvbo vbe, ne ghẹ sikẹ ne ọ lẹ nẹ ra? Chief, chief. Wa gie ọmwa Osa, ọna ẹvbo ne ọ nọ ẹvbo na nọ ẹmwẹ, nọ, nọ, nọ. Uwẹ sẹ, sir, uwẹ sẹ. Chief, chief. Wa tọ ra. Ọre ebe nọ, ọmwa Osa ẹre khin. Emwi ne ọ ma gba ẹre obọ yọ. Osa nọ da. Ebe na na, ebe na ọ sẹ emwi ya vbe agbọn na. Ebe na na, ọ vbe kha wẹ okhuo, ọ gbe ukotọ ne okpia. Ọ ta vberriọ. Ọ kha rriọ. Ebe ne ọ wan na vbe kha wẹ, kemwikemwi ne okhuo rhirhi a mwẹ, okhuo gha ye ẹmwẹ ọdọ nẹ, iran wa wa ẹre, ọ i gba yan ẹn. Chief. Idanmwẹ ọ, ẹmwẹ Osa. Ẹmwẹ ya ne u ta sin, I hin ya. I hin ya kakabọ. Usuẹn uhunmwu Osa ne Osa gie vbe a dia agbọn na, ne I vbe do gu ẹre dọlọ ẹvbo yi, ẹ i mẹ khin. Mẹ ne ọ gu uwẹ guan na, mẹ prophet pastor, erhunmwu ọsẹ eha. Ahan. Erhunmwu, ẹ i ra mwẹ vbe iye mwẹ wa he mwẹ. Ah, cool. You understand me na? Zẹdẹ miẹn wẹ, ukpẹtẹ ovbi. Rhunmwuda wẹ, mẹ miẹn emwi ne ma ni wọ ma, vbe ọnọna ne uwẹ wa ta na. Ẹvbo ni bun rrọọ ni rre owa Osanobua, iran ye owa ugamwẹ. Eso a nẹ egbe iran ta wẹ, vbene pastor eso ya ru vbe church, vbe iran ya ku ena ọvbokhan iran, vbe asọn ẹre iran khian lovbiẹ kẹ, ne ifian ra vberriọ, or ne iran tie ọvbokhan iran vbe ovbe. Rhunmwuda wẹ mẹ miẹn eke ne ọ ma, I wẹ ma, ọ ni miẹn eke ne ọ ma, I wẹ ma. Emwi ne ọ khẹke ne ọ na miẹn wẹ, okpia gha rhie okhuo, ọvbokhan rẹn, ọ gu ẹre rre evba kẹghẹkẹghẹ ne ọ ya tie ẹre. Ma miẹn ukpogieva ne uwẹ wa tie ẹbọ na, ọna emwi ne ọ rre uwẹ ne ẹvbo ne iran ro na guan kan. Ẹzọdọ rẹn, uwu owa, ẹ a na vbe bu ẹre. Ẹrriọ nọ. I khian wẹ rhunmwuda wẹ ọvbokhan tobọ irẹn, iye Osa ru mwẹ ghẹ ne ọ na ye church mwẹ, ọ rhie church mwẹ. Ne uwẹ la wowo chief, okhuo na ne uwẹ guan kan ne ọ vbe okun wẹ na, irẹn ọ te church mẹ yi. Iyobọ ne irẹn ye ne imẹ rẹn ne kherhe. Ne u la owa chief. Ma la, mẹ a gu ẹre guan, mama of the church nọ na. Irẹn mẹ vbe wẹ mwẹ sẹ avbe ikhuo ya ni vbe miẹn vbe uwu church ni. Chief, la wowo. Ma miẹn ne ogie eha ne uwẹ wa ta yọ ban. Kakabọ egbe ya mẹ ya deba. Okhuo gbọn okotọ na vbe ba ẹre. Okay, ọ ma o. Epa, la wowo vbene I ka ta, ne u la ọ. Ọ wa miẹn ọmwa na rhie owẹn ye unu ne lalọ, rhunmwuda wẹ emwi ne ọ gbe okpia ye kherhe. Chief, la wowo. Ya rinmwian ruẹ ne u lahọ. Ọmwa wẹ emwi ne ọ khẹke, egbe wa fo. Ma tọ kpẹ sa. Wẹ sẹ. Dọmọ. Wẹ sẹ. Chief, la wowo. Ya rinmwian ruẹ ne u lahọ. Gia sẹ asẹ ne ikhuo ya na tue nọ fua. First Lady. Ẹmwẹ na hia gu mwẹ ka bọ guan yi. Uwẹ emwi ne ọ khẹke ne u na. Family issue na. Because owa na na, owa na na. Ẹ o, owa na ọ mwẹ the highest tithe vbe church mẹ. So, a wẹ chief wẹ tobọ uwẹ na tie mẹ, wẹ tie mẹ vbe avan, imẹ dee. Lahọ, ọnii hia gia guan yi because the Bible says, "Give God what belongs to God and unto Caesar, unto Caesar." Exactly. Ye nọ yan wa, emwi ne ọ khẹke ne ọ gha lahọ, ya rrọọ. Ne emwi ya kugbe miẹn na rrọọ. Yeah, Daddy. Okhuo gha zẹ ye okpia ye ghe ne ọ rhirhi a gualọ okpia zẹ obọ nẹ. Yeah. Wẹ ebo na sẹ na, ikhuo eso wa rrọọ. Iran ma miẹn ya si blanket. Ẹgia ya wẹ. Wẹ emwi ne guan kan na. Chief, chief. Wa sọ kpẹ sa. Epa, wẹ wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ wẹ. Wẹ sẹ. Ma nọ Osa na, ma ka bọ kpẹ vbe. Appointment ya vuọn tu. Ibẹghe, enu wa vbe do wa na, wa vbe guan ba na, uwa ya. Ikpọnmwẹ kakabọ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ sa, wẹ sẹ. Ne Osa ne ọ ga ne ọ gu aro. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okhian mẹ ye. Wa tọ kpẹ. Wẹ sẹ. Wa tọ kpẹ. Wẹ sẹ. Peace of the Lord be in this house in Jesus' name. Wẹ sẹ o. It is well with your family. Mama, vbene I ka ta, owa gie uhunmwu rre. Wẹ wẹ, emwi ya, vbene ọ ye. Dọmọ sa. Wa tọ kpẹ o. Wẹ sẹ.